Selamlar. Hayatınızı, çalışma şeklinizi, yani her şeyi kökten değiştirebilecek o basit ama bir o kadar da güçlü formülü hiç merak ettiniz mi? İşte bugün daha az çabayla çok daha fazlasını başarmanın sırrını, yani meşhur 80-20 kuralını konuşacağız. Hazırsanız hadi dalalım konuya. Şöyle bir düşünün. Sürekli bir koşturmaca içindesiniz. Yapılacaklar listesi uzayıp gidiyor, bitmek bilmiyor. Ama gün bittiğinde başınızı yastığa koyduğunuzda içinizi bir his kaplıyor. Ya ben bugün onca şeye koşturdum da elle tutulur ne yaptım? Eğer bu his size de tanıdık geliyorsa merak etmeyin. Yalnız değilsiniz. İşte bu duruma biz meşguliyet tuzağı diyoruz. Hani sürekli bir şeyler yapıyor olmayı gerçekten bir şeyler üretmekle karıştırdığımız o modern zaman yanılgısı. Ama durun, iyi bir haberim var. Bu tuzaktan çıkmanızı sağlayacak bir harita mevcut. Ve evet, o haritanın adı 80/20 ilkesi ya da belki Pareto prensibi olarak duymuşsunuzdur. Sakın adının basitliğine aldanmayın. Bu sadece bir kuraldan çok daha fazlası. Bu daha akıllıca çalışmak, daha verimli olmak ve en önemlisi gerçekten fark yaratan şeylere odaklanmak için kullanabileceğiniz inanılmaz güçlü bir düşünce yapısı. Prensibin temeli aslında şaşırtıcı derecede basit. Diyor ki bakın elde ettiğiniz sonuçların ezici bir çoğunluğu yani neredeyse %80'i harcadığınız çabanın ufacık bir kısmından yani o %20'lik dilimden geliyor. Aynen burada gördüğünüz gibi. Bir yanda küçücük bir %20'lik çaba var, diğer yanda ise kocaman bir %80'lik sonuç. Yani çabayla sonuç arasında öyle adil bir denge falan yok. Tam tersi muazzam bir dengesizlik var. Yaptığımız bazı şeyler diğerlerinden kat be kat daha fazla etki yaratıyor. Bütün mesele de o altın değerindeki o kritik %20'yi tespit edebilmekte. Bu fikir öyle dün ortaya çıkmış bir şey de değil. Hikayesi ta 1895'e İtalyan ekonomist Vilfredo Pareto'ya dayanıyor. Pareto bir bakıyor ki bahçesindeki bezelye kapsüllerinin %20'si tüm bezelyelerin %80'ini üretiyor. Sonra bir de bakıyor ki İtalya'daki toprakların %80'i nüfusun sadece %20'sine ait. Bir tesadüf mı bu? Yıllar sonra 1950'lerde kalite yönetimi duayeni Dr. Joseph Juran, hayır bu tesadüf değil, bu evrensel bir ilke diyor. Ve işte o gün bugündür bu ilke, verimliliğini artırmak isteyen herkes için adeta bir yol gösterici. İyi güzel de biz bu ilkeyi nasıl kullanacağız? İşte cevap hayati azınlık dediğimiz kavramda saklı. Yani etrafımızdaki o bitmek bilmeyen gürültünün içinden gerçekten önemli olan o net sinyali çekip çıkarma sanatı. Dr. Juran etrafımızdaki faktörleri aslında ikiye ayırıyor. Bir yanda sonuçların neredeyse tamamını yaratan o küçük ama inanılmaz güçlü grup, hayati azınlık. Diğer yanda ise kalan çok daha az etkiye sahip olan o kalabalık grup, önemsiz çoğunluk. İşte bütün numara enerjimizi bu önemsiz kalabalığa harcamayı bırakıp tüm gücümüzle o hayati azınlığın üzerine gitmekte. Bir kere bu gözle bakmaya başladınız mı, bu prensibi gerçekten her yerde görmeye başlarsınız. Mesela bir şirketin karının %80'i genelde müşterilerinin %20'sinden gelir. Ya da gardırobunuzdaki kıyafetlerin %20'sini zamanınızın %80'inde giyersiniz değil mi? Hatta okuduğunuz bir kitaptaki en can alıcı fikirlerin %80'i aslında kitabın sadece %20'lik bir kısmındadır. Bu liste böyle uzar gider. Tamam, peki o hayati azınlığı nasıl bulacağız? İşte karşınızda en büyük yardımcımız Pareto diyagramı. Bu basit ama dahiyane grafik ne yapıyor biliyor musunuz? Sorunları en büyükten en küçüğe doğru sıralıyor ve problemin ana kaynağını size adeta altın tepside sunuyor. Soldaki o birkaç tane devasa çubuk var ya, işte onlar size "bana odaklan" diye bağırıyor. Evet, teoriyi anladık. Şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına, uygulamaya. Haydi gelin bu müthiş aracı kendi hayatınızdaki sorunları çözmek için adım adım nasıl kullanabileceğinize bakalım. Her şey aslında çok basit bir adımla başlıyor, veri toplamak. Mesela bu örnekte bir ekip sipariş formlarında sürekli yapılan hataların kaynağını bulmaya çalışıyor. Oturup hangi maddede kaç tane hata yapıldığını tek tek not alıyorlar. İlk baktığınızda bu rakamlar size karmaşık, içinden çıkılmaz bir problem yumağı gibi gelebilir. Ama bu rakamları alıp bir Pareto diyagramına döktüğünüz anda işte o an her şey değişiyor. Bütün sis perdesi bir anda kalkıyor. Bakın grafikte ne kadar net görünüyor. Sadece 4 madde G, J, M ve Q hataların tam %86'sından sorumlu. Düşünsenize, ekibin onlarca farklı sorunla boğuşmasına gerek kalmıyor. Sadece bu dördüne odaklanarak sorunu kökünden çözebilirler. İşte odaklanmış çabanın gücü tam olarak bu. Yani süreç aslında bu kadar basit. 4 adımda özetleyelim mi?
1. Sorunları ya da sebepleri bir listeye dök. 2. Her birinin etkisini ölç. Bu sıklık olabilir, maliyet olabilir. 3. Listeyi en büyükten en küçüğe doğru sırala. Ve 4. En önemlisi, bütün enerjini listenin en tepesindeki o birkaç maddeye odakla. Bu kadar. Ve inanın bana, bu yöntem her alanda işe yarar. İster bir otomobil fabrikasında üretim maliyetlerini düşürmeye çalışın, ister bir hastanede hasta şikayetlerini azaltmaya. Mantık hep aynı. Çünkü dediğimiz gibi bu ilke evrensel. Yalnız burada çok önemli bir noktayı kaçırmayalım. 80-20 kuralı böyle taşla yazılmış bir doğa kanunu değil. Oranlar her zaman tamı tamına 80'e 20 olmak zorunda değil. Bazen 90-10 olur, bazen 70-30. Rakamlara takılmayın. Asıl mesele arkasındaki felsefeyi anlamak. Yani girdi ile çıktı arasında her zaman bir dengesizlik vardır ve başarının sırrı en büyük etkiyi, en büyük kaldıraç gücünü yaratan o küçük azınlığı bulup ona odaklanmaktır. Teoriyi anladık, örnekleri gördük. Şimdi sıra en önemli bölüme geldi. Sıra sizde. Hadi gelin, size küçük bir 80-20 meydan okuması yapalım ve bu güçlü ilkeyi kendi hayatınıza uygulayalım. Şimdi bir anlığına durun ve düşünün. Yaptığınız onca iş arasında kariyerinizde gerçek değeri, yani sonuçların %80'ini yaratan o %20'lik kısım ne? Hangi görevler, hangi projeler, hangi yetenekleriniz? Yoksa siz de zamanınızın çoğunu pek de bir fark yaratmayan o %80'lik angaryayla mı geçiriyorsunuz? Ve bu sadece işle ilgili değil. Haydi bir de ilişkilerinize bakalım. Hayatınızdaki insanların hangi %20'si size mutluluğunuzun %80'ini veriyor? Size en çok neşe, destek ve huzur veren o hayati azınlık kim? Enerjinizi ve zamanınızı onlara adadığınızdan emin misiniz? Ve işte son, en önemli soru. Yarın hayatınızda en büyük etkiyi yaratmak için bugün odaklanabileceğiniz o %20 ne? Daha azıyla daha fazlasını başarmak. O meşguliyet tuzağından çıkıp gerçekten önemli olana odaklanmak, her şey tek bir şeyi bulmakla başlıyor. Peki sizin o hayati %20'niz ne?